Hulean muse aha. Molo olo muse sabulan hutuhor bajumu. Molo olo muse sabulan. Sada do. Sahala do da. Jadi, sada do nga godang ongkos. Jadi, ndang videohon. Ndang nilai muna. Nang pe godang kepengen na i Aris, na i on, wah, kok kuliah, kapasitasna. Kan i do. Ba sertifikasi si cair tu be. Ndang ingot tu i, iman na tiap bulan tu. Iya, iya, betul. Oh, udah pelele. Oh, udah pernah burju. Anggo kapasitas tu, anggo. Ndang ia kapasitas. Saya cuma tes. Ndang ia, ndang ia jalo. Kapasitas beda. Pegawai dan si pegawai. Iya. Memang au rencanahon ini mu. Jo, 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 nangkahan mani ma tong. Ndang lean be. Suami jangan diribut. Gabe jala horas ini. No, Jakarta. Molo au mangalean no, tapi au mangalean tu ho. Tapi au do. Ikatung ni mandari. Ndang mungkin. Ndang boi direbut hak suami. Ijo lumu hudok ini mu. Sampai marpangir huting nggak akan bisa itu. Oh, gitu. Iya. Marpangir huting. Karena si Ridho baru na manjalo i. Si Ridho marpangir huting. Bang, si Ridho na manjalo bodo. Molo paturun apa? Ito, mending beli sepeda no pakaron ni ito di sayang. Olo, pakaron ba sehat sonang. Iya. Ile ito, kita saya no sopi non. Momok ma ito. Ora dari Baritua ro jalan sakit kolesterol. Asam urat. Mura do tong carakkon na mambuat i, Bang. Dah, pabinggiri iko de ikan, Bang. Habis sigaret tu dua. Imana ma turun na tong? Di pinggir kan. Anggo umbal gero sian na parpudi omba. Memang pas di, au, alani do si, Pak. Ndang adong be. Ndang adong be inna. Enggak uin. Ayo, Bang. Kami mau ke Mentah. Kapan laksanaannya? Saya pikir nama tu janda dulu. Sudah, kamu janda. Katanya kan, mana, lek botongon na janda. Sudah, oh, deh. Iya. Cerita ho na so, ah. Cerita ho na so. Si Mare, kata si Mare, Pak. Wah, mana? Jangan kamu janda, ya. Mana ada itu ngerti artinya kayak gitu? Katawari kamu janda. Katawari kamu janda. Maksudnya dia. Dia kan nggak ngerti lah mungkin. Bo, itahu ma male ate daripada martangiang. Ada tu ngalanya. Jadi martangiang kalai. Boleh pikir apa ini, Rak? Martangiang. Martangiang kalai. Pas dulu mana? Adong soro ke nona tanai ma tangiang nami dai. Bodari pe on ma tong inna. Dung muse songon amanta nami, manang ison ma i. Tangiang nami. Transfer do sian amanta nami inna. Ai do, idaku pe tangiangkon imana do. Tangiang salah imana, tangiang imana. Tangiang nami. Tahu saja lah Tuhan, memang. Dan langsung. Oh Tuhan, kasihlah suamiku hati yang lembut, hati yang keras.